To pini neli labangso scroll along neli channel pen kanghumri dam aputhak alam ke neli kapaklang ponji aphan sodak alam do. Lake 26 Duarbagori angkang along Dipluso Langmang Ronghang LP School lo. Lasi labangso scroll along head assistant do. Lasi neli karjulong alam aputhak abang ke je assistant teacher la Sarbamon Tisso. Alangli labangso scroll along penang an alangli methang a-duty kachevangve lapuson arni ongdung dolo pusi neli arjulonglo. Lasi labangso aputhak, labangso scroll along osomar kanahok hedetji aphan, mate alangliphan ko-ansi absent ma present ma, ko-ansi alangli kevang ma kevangve ma, labangso achatai along pen kethe keding atum aphan lapen kadokave la quality education atum aphan kepaklang ponji aphansi neli labangso scroll along nanghumrilo. Lasi ladak SMC committee do. Lasi alangli ko-ansi vang ma vangve ma labangso aputhak neli arju ponpo. Lasi nanglitum kethe keding atum nanglitum nang ingsai dunlo, neli arju ponpo, nanglitum la SMC committee atum nangthan dunpo. To neli nanglitum dak Dipluso Langmang Ronghang High School aputhak nangkahumri, nanglitum aphan dak Dipluso LP School SMC committee atum aphan ithe thini nang-arju ponlang. Lasi nanglitum a-school along assistant teacher aputhak alam kopi kopuson, ko-ansi kevang ma kevangve ma, laso aputhak nangkarjuji aphansi neli laso channel pen vanglo. Lasi nanglitum angton nangthan tha he. Assistant teacher komatlo? Assistant teacher ke Sarbamon Tisso. Dak do ma? Do, la iklo ho. Photo la iklo. Contact number ta ladak do iklo. Lapu headmaster lo, lapu itum lo. Lake headmaster lo bo? Lake headmaster iklo. La ber ke cook atum lo. Latum abang ke cook atum lo, di? Cook atum lo. To neli ahin pen nang-arjulang, si ladak assistant teacher abang Sarbamon Tisso pu di. Kalang, kalang. Lasi labangso akorte mate labangso teacher dak penang an kevangve do lapen non Ganesh pusitame ladak memedetpo alam aputhak ta arjulonglo. Lasi ko-an ahok ma ahokhi ma, vang ma vangve ma pusi neli nangkarjuji si vanglo. Lasi labangso aputhak nanglitum SMC committee atum thekdunlong ma thekdunlongle ma, ko-an kevang ma la than thekji ma? Than thekji sir. Nelitum ke dak neli rong amalo. Gunosop ahut mute alangli vang. Gunosop jutdet pen ke vangve theklongle. Netum ni pen vangpo ke vangvelo. Ke non exam ahut ta, la non March exam ahut ta pajut tekang ke. Pajut tekang ke mane kepajut nangji a-date ateng pajut tekang ke, dalu osomar aphan en kangphru masi head sir aphan arju than tekang ke damjuilo. Damjuilo ke. Ke chuning ta netum lasonlo. First abang ke alangli ta akimi lang pulo, first ako ke netum ta pusi langbomlo. Amat netum managing committee atum pen chingvailo, ako a-sir aphan sitame pulo netum. Ta sitame alangli ta netum aphan lam ta nang-edetlo. Amatsi netum ta managing committee kadokave la rong gaonbura atum haihui pen netum ta chingvai pulo, amatsi application to amatsi EM along anta pali langkok, pali rok. Anke laso ako EM sitame ako DTO ma'am atum aphan ako dak nangtoi thusi, dak ako netum chingki chingvailo. Non pen abang ke Sarbamon ta class chevangver non. Pen ako la head sir aphan ta pukanglo. Nangli abang ke a-class kangdai le than non. Sarbamon abang ke kaporhi ta alang BA MA pass apotsi a-class kangtui le pathan nang pusi sotengsi ladak a-headmaster ta alangli kroilo. Anke non a-class kangtui atum aphan abang ke NA si ong munak lo ke. Lasi non Gunosop ahut ta netum a-school abang ke weak dundetlo. Ko-an a-percentage le dunlo la? Degrade si longdun ronglo. Degrade si long ronglo. Ante ladak labangso SMC committee along abang ke a-president abang ke komatlo, nangli hui ma? Neli helo. Oh. Nangli men kopulo ne? Sarbong Ronghang. Ante lapu alanglitum abang ke? Member lo, lapu vice president lo, sir. Vice president lo di. Pu alangli abang ke? Member lo. Member. Ante Nanglitum aphrang tame labangso aphuthak nanglitum isi letter palilo, lapen nanghumrilo. Lasi laso det pen aphi ta alangli laso a-duty abang nangcheklemkledet lapuson dokok ma? Oh, nangcheklemkledet lapuson lo, lasi pini sitame nelitum ta jo nangtum media angno sitame arjap nangkok sir. Mane alangli neli pudampo abangke, alangli akam ta school vangvepin sitame alangli ke nongnam abangke chobok. Apotsi neli pupo abangke alangli CM, EM atum pen tong apek kedo thukok ma pu ta neli mathathu nangkoklo. Abang nelitum ta kechethanji an kethanlo, managing committee hoi pen puji an kepulo. Anke non abangke loss abangke nelitum si, osomar atum abangsi non abangke ake loss ketanglo sir. Kachingvai abang nangtum lapu Philip H sir pen tame, teacher pen tame lapen aparta la Sarmon Tisso pu di, Sir Bamon. Sir Bamon Tisso, assistant teacher. Alanglitum lahai aphuthak school kangtangji puson osomar kethekji aphan ke alangtum la SMC atum sitame nangtum kachingvai ke kedo kedolo kethan kethanlo. Oh, thanlo sir. Lapu non alangli ladak Dipluso ladak kevang pen, non laso dak lahai chipudet pen akevang ko-an an akemam dolo ladak nangli puthekji ma? Chipudet pen absent present puthekji ma nang? Absent present abangke do, la non March achiklo ta exam lo mati di. January pen he, January pen. January abangke nithom si dobom. Kevang. Oh. Anke March abangke 2 tarik pen 8 tarik an abangke vanglo he. Vanglo. Ke la non April la, laso chiklo abang arnisi along vangbom ho, nithom ni vang. Lapen ke non ta hem ave, dak ave, chedamthu-etlo ta. Anke head sir ta, an aphone call ta head sir aphan ta phone ta dengde, message le reply ta nang reply ke ko ya le. Lasi neli pudampo abangke alangli dak jong kethan jongsi aning samsi pulote ha so pensi John jede nangji apotlo. Abangsi neli pudam. Anta la-an kevangve ke kopi nanglitum birta en ma, kopine keduk kesung lapuson tong alangli kedokok tong vang thekthedet ma? Laso birta ta thangta longle ma ma? Longle sir. Neli ta phone call rong onglo. Neli head sir aphan detlo, neliphan ta phone ta nang receive chelo. Message le pi ta nang reply le. Jada le pu pinai. Te alangtum laso aphuthak ke alangliphan la Sir Bamon Tisso aphan ke koson nanglitum te labangso achatai along pen kachiningriji mate kipuji abangke nangli ahin pen ke la Karbi Anglong Autonomous Council ma non la kekhibom sir aman kedonai Education EM Richard Tokbi aphan sitame kachiningriji ba pu assistant teacher aphan kachiningriji aphuthak ke nanglitum ahin pen kopilo kepuji ante? Neli chiningri kangtung ke lapulo, mane alangli sitame non pen abangke nangkebor-ipo pulote la takur vangthulo. Lasi ako neli council EM lapen CM atum aphan kachiningri thu kangtung abangke lalo. Alang Duarbagori non Education EM Richard, Sir Richard Tokbi, alangli sitame nelitum aphan nangjinso ra, labangso asar aphan nangpupira, kai ateng ason, pabang ason te mesen pusi neli chiningri do kangtung. Ante nanglitum la non exam ahut sitame timetable ateng pen en-edet pu labangso aphuthak. Lake ahoklo sir, mane ke neli osomar ladak si padun mati. Aman ke jut-etlo pu. Aman ke neli master sir aphan, head sir aphan phone call lo, exam jut-etlo pute sir pulo. Jutje pu alam lo he. Aman ke ako neli dak vangthulo, anke osomar abang thanlo. Penap penap dik en-e apot ta laso arnisi en kanglaplo. Mane. Timetable, nisi timetable tinta, tinta subject endet, ya. Timetable ateng pen en-edetlo. En-edetlo. Routine do mati sir. Routine pilo sir, dak routine pabonlo, henglo. Ke laso ateng pen ta alangli en-edetlo. Te neli puthot la student atum aphan arjupon theklang te. Arju-ik tame. To, nangtum ladak high school student atum lo di. Cholo pini ke vang-et-edet ma? Kecheng lang. Admission ta lang. Admission lap la lang di. Non admission bomlo ma? Nangtum assistant teacher aphan nangtum chini ma? Chini. Amen kopilo? Sir Bamon Tisso. Sir Bamon Tisso di. Nangtum ladak class nangthanver ma? Vang, vang, vangve, ahut pen vang, ahut pen vangve. Ahut pen vang, ahut pen vangve. Te Kevangve tong ke-ong ma, kevangsi ke-onglo? Kevangvesi ong. Ante ladak jasemet ke nangthan kachepaduk nai ke komat abang lo, ante la vangvedet ahut ke? Yes, sir. Te la vang, nangtum dak assistant teacher abang vangvedet ahut ke nangtum ke kopulo, ante hem chedamruplo ma? Chedam. Chedamrup tilo. Nangtum aphan ladak lo nangthan heihei ta isi aning klar-et pensi nangthan ma, mate kevang ahut tame subject nang-en-e do ma? Nang-en-e do. Nangthanthe. Vangdaphrang ma vangdarkloi? Vangdarkloi. Vangdarkloi dei. Te nangtum dak exam ahut ke ante nangtum a-timetable ateng, nangtum routine kipi ateng pen ke adap vang lapuson en-e mane bang a-school jutje ako pajutkokpo alam ke ahok ma? Ahoklo ke dei. Chobai belo ke dei. Ante non nangtum pilo kepuji, ante non abang ke vangver nangji pu ma, ma nangthan sele hui te vangvedet noi tong pu ma? Vangver nangji. Vangver nangji dei. Assembly ta nangphodunde. Ante la school nang, lo nangthan hui ke kosonlo, ante nangtum aphan nangkanghon do ma? Do, do. Do. Ta kevang abang vangvedet. Lasi neli sitame labangso achatai along pen choningridunlo, labangso Dipluso Langmang Ronghang LP School aputhak alam. Lasi student ta vang nangji pulo korte Sarbamon Tisso nangliphan sitame choningri abatai batailo. Lasi nanglining aklong, nanglining cham-et pen nangli ta vangthunon, chepadukpinon. Lapen head teacher abang kave ahut la office along kedo ason an labangso ahormu do-an seta nangli ta ahemphulo, nanglisi alangli abang kave ahut nanglisi lang nangpo, lapen lahai akitap, lahai abuhi, lapen lahai aputhak an sitame nangli ta ahemphulo apotsi, nangli sitame ning aklong, ning lang cham-et pen lahai ason tame kaike tame head teacher abang kave ahut ta nangli lang nangpo, lapen labangso osomar nangli pen ajok mo khei ahamphang along, khei amor abung, alanglitum tame nangli pen ajok kethe keding, kethe kere kemanji aphan le nangli bor-inon, nangli ning hohepin pen, nangli ning lang cham-et pen lahai ason an sitame nangli langdun pamenon, chinghondun pamenon, nangliphan choningrilo. Lasi labangso a-school nangli ta anghorlo. Lasi ladak 26 Duarbagori aman kedonai Sir Richard Tokbi aphan sitame choningrilo, alangli ladak Sarbamon Tisso alangliphan sitame un-an ke labangso school along kepachevangthuji lapen mamepin pen lapen alangliphan pura Sarbamon Tisso alangliphan tame un-an nangpachebar-inon lahai osomar atum aphan. Alangli pen ajok labangso Langmang Ronghang LP School a-osomar atum tame mo alangli pen ajoksi kethe keding keman thekji aphan lapen khei amor abung isi quality education athut kemesenji aphan le alangli ta pachebor-inon.